Dwi'n croesawu Rhodri i rannu fan ni am Lewis Rees. Ac mae Rhodri yn wyneb cyfarwydd i nifer ohono ni dros Cymru. Ond cyn i ni glywed gyda Rhodri, dwi eisiau jyst egluro, ddim fideo hanesyddol ydy hwn. Mae yna rhywfaint o hanes, wrth gwrs, yn mynd i ddod allan fel da ni'n gwrando ar Rhodri yn rhannu am Lewis Rees. Ond, prif bwrpas y fideo yma ydy i ni gael mynd i fewn i hanes, clywed am Lewis Rees, ond dod â gwersi allan o'i fywyd o, o'i weinidogaeth o, fel bod ni'n mynd i dysgu heddiw fel unigolion a fel Gorff Crist yng Nghymru. Dysgu am yr Arwyr o Ffydd sydd wedi bod yn hanes Cymru. Felly, diolch i ti, Rhodri, am gymryd yr amser. Croeso, diolch i ti. Swn i yn synnu os oes neb yn dynabod ti, os yna rhywun allan yma sydd ddim yn dynabod ti. Felly, jyst cyflwyno dy hun yn fyr, a wedyn a ni fewn ac a ni glywed chdi'n rhannu am Lewis Rees. Dyna'n iawn? Gret. Diolch yn iawn i ti, Gwynedd. Ie, Rhodri Glyn ydw i, a dwi'n weinidog ar Gapel Ffynon, Mangor, yng Ngogledd Cymru, yng Ngwynedd. A dwi hefyd yn gyd-lynydd rhwydwaith Dan y Roland, sy'n gwneud gwaith hyfforddiant diwynyddol Cymraeg trwy Union lawr ym Mhen y Bont. A chdi? Briliant. Diolch yn fawr i chdi. Croeso. Dyro chydig o hanes Lewis Rees i ni. Dwi ddim yn gyfarwydd efo Lewis Rees, oce? Da ni wedi gwneud un arall efo Ann Griffiths, ac o'n i'n gyfarwydd efo Ann Griffiths, ond diolch i ti nes ti ddod â hi yn fyw i ni, a just o'n i wrth y modd. Dwi ddim yn gyfarwydd efo Lewis Rees, felly, a dwi siŵr, ella fydda un o nifer allan y fanna, sydd efo ddim syniad, oce? Dwi'n yn siŵr chwaith. Ond dwi'n sicr efo ddim syniad am Lewis Rees. Nei di rannu chydig o'i hanes o i ni gael dall pwy oedd o? Mi na i, dim problem. Wel, mae Lewis Rees ella ddim yn yr enw mwyaf cyfarwydd i nifer, ond eto, dydy o ddim yn gymeriad di-nod. Gweinidog oedd o, gafodd ei eni yn 1710 yn Nghlynedd, cyrion Glynedd yn yr ardal yna. Ac yna mi fydd o'n fyw i fod yn 90 ac yn marw yn 1810. Ac oedd o'n weinidog hefo'r annibynwyr mewn gwahanol ranna yng Nghymru, a mi fydd o yn pregethu'r Efengil ar draws Cymru am dros 60 mlynedd. Felly mae gen o weinidogaeth hir, ella nad ydi o yn un o'r enwa mawr, mi oedd o yn byw yr un cyfnod a Hywel Harris, Dan y Roland, William Williams Pantycelyn, ac wedi gweithio hefo Hywel Harris. Waw. Ond mae o'n un o dy ffefryts di, dydi? Dwi'n iawn? Wel, mae o'n un o'r bobl, a dwi'n licio, mae'n enwa mawr, ond dwi'n licio y bobl yna sydd ella o gwmpas yr un cyfnod, ond yn gwneud gwaith Duw mewn ffordd fymryn yn wahanol. A mae Lewis Rees, dwi'n meddwl, yn esiampl o ddyn duwiol wedi cael dylanwad ella y bysa lot o bobl heddiw ddim yn gwybod pwy oedd o. A dwi'n meddwl, pan mae rhywun yn edrych ar waith Duw yn gyffredinol, mae o'n gallu defnyddio gwahanol gyfryngan, gwahanol ffyrdd i wneud i waith. I ar enwa mawr, ond hefyd mae gwaith enwa llai, neu pobl ella sy'n heb gael gymaint o sylw yr un mor bwysig yn Heyrnas Duw. A dwi'n meddwl na dyna pam dwi'n licio chwilio a tyrchu am yr enwa llai yma, llai grafwydd ella. Briliant. Ti'n gwybod, ella bod ni'n euog, ddim yn ni rwan, ond ella bod ni fel Gorff Crist yng Nghymru yn euog o just canolbwyntio ar yr enwa mawr a bod y spotlight anyn nhw. A ella anghofio eraill fel Lewis Rees sydd ar y fringes. Ond eto, maen nhw wrth gwrs gyn pwysicad ar enwa mawr. Felly, diolch i ti am ddod ar enw yma i'n sylw ni. Felly, deitha ni mwy amdano fo. Iawn. Wel, mi gafodd o'i eni i deulu oedd yn addoli mewn eglwys anghydffurfiol neu eglwys ymneilltuol. Felly, doedden nhw ddim yn mynd i'r eglwys Anglican leol fel pawb arall. Oedden nhw, a criwiau bach iawn yn y cyfnod yma oedd yn gwneud hynny, oedden nhw wedi dewis dweud na, da ni'n mynd i addoli ar wahân i'r eglwys. Oedd o'n beth mawr yn dweud? Oedd o'n beth mawr yn dweud? Oedd o'n beth mawr. Ac oedden nhw yn wynebu dipyn o erledigaeth achos bod nhw'n gwneud hynny. Oedden nhw'n cael ei gweld fel bygythiad achos bod nhw'n torri ar y drefn, torri ar drefn y wladwriaeth, dyma di'n crefydd ni,
oedd unrhyw un oedd yn dweud, na, eglwys, dwi'n mynd i addoli hefo criw arall y bobl yn lle, yn fygythiad i'r drefn. A dyna pam oedd gymaint ohonyn nhw yn cael ei erlyd, yn cael pobl yn ymosod arnyn nhw, ac yn trio stopio nhw rhag pregethu'r Efengil. Ac mi oedd rhywun fel Lewis Rees, enghraifft, yn gorfod cael trwydded i bregethu. Trwydded special yn deud, mae gennau hawl i fynd o fan i bregethu. Ac mae yna esiampl ohono fo mynd i bregethu ac yn anghofio i drwydded, a yr awdurdoda'n dod ar ei ôl o ac yn deud, wel, dwi'n mynd â chdi carchar ta. Ti'n mynd cael gwneud? So pwy oedd tu ôl gorfod cael trwydded? Yr Eglwys yng Nghymru, yr Anglicanaidd, ta y Llywodraeth? Y Llywodraeth. So ti'n meddwl, llai na canrif cyn i Lewis Rees gael ei eni, ond ar ryfal cartra yn Nghymru a Lloegr, rhwyg enfawr a crefydd yn rhan ohono fo. Ac felly pan nath y brenin Charles yr Ail, oedd Charles y cyntaf wedi cael torri ben i ffwrdd yn ystod y rhyfel cartra, pan nath y brenin yn ôl i fab o Charles yr Ail, mi oedd na drefn wedi cael ei osod o ran crefydd, ac mi oedd na blismona llym iawn ar y drefn honno. Unrhyw un oedd yn mynd ar wahân, sef ymneill yw'r, mi oedd na ymosod arnyn nhw achos oedd nhw'n cael ei gweld fel bygythiad. Mewn blynyddoedd wedyn, mi nath na chydig bach o lacio ddod, fel bod nhw'n goddef i bobl, so mae yna sôn am oddefiad, act of toleration yn Saesneg, so oedden nhw'n caniatáu i bobl addoli, ond dal yn y gymuned yn gyffredinol mi oedd na amheuaeth ac mi oedd na gasineb tuag atyn nhw achos bod nhw'n cael ei gweld fel bygythiad. Waw! Felly, ti'n gwybod, oedd o'n beth mawr felly bod nhw ddim wedi addoli efo'r Anglicanaidd, efo'r, mewn ffordd, state church i raddau, ie? Gosh. So, ti wedi rhoi chydig o y cefndir o sut oedd sort of Cymru. Fyddi di fwy ni? Wrth gwrs. Sut oedd Cymru? Sut leol? Os wyt ti'n meddwl bod Lewis Rees wedi byw 90 mlynedd, mae yna gyfnod hir y fanna o 1710 i 1810. Lle oedd Cymru, eto mae o cyn y chwyldro diwydiannol, gymryd gafal go iawn, felly da ni'n meddwl am Gymru fel gwlad ar y cyfan amaethyddol. Dim lot o ddiwydiant mawr, amaeth oedd y prif ddiwydiant, ac felly rhan fwyaf o bobl yn byw yn ei patch i hun, cenedlaetha o'r un teulu ddim yn symud yn bell iawn, ac felly mae rhywun fel Lewis Rees yn esiampl anarferol achos bod o wedi byw mewn gwahanol rannau o Gymru, ac oedd o'n un o'r rei cyntaf i fod yn pregethu yn deithiol, felly mi oedd o mynd i bob cornel o Gymru mewn gwirionedd i pregethu, un o'r rei cyntaf i wneud hynny. Cyn yr enwa mawr felly, cyn yr William Williams a... Wel, ia, os ti'n meddwl am Hywel Harris fel ella yr enw mawr o ran diwygiad Methodistaidd, mi oedd Lewis Rees yn pregethu o gwmpas tu allan i'w eglwys i hun os lyci di, cyn Hywel Harris, ac ella wedi annog Hywel Harris i wneud hynny i hun o ran pregethu teithiol. Dwi'n mor falch bod chdi wedi dod â Lewis Rees i'n sylw ni, cos o'n i'n gwybod dim am hyn, ti'n o'n i'n gwybod dim am hyn. Ond ffaith ddiddorol i chdi o ran, o'n i'n sôn am Hywel Harris, yr hyn sydd mwyaf ella adnabyddus am Lewis Rees ydy na fod i'r un maen nhw'n deud nath wahodd Hywel Harris fyny i Ogledd Cymru i bregethu gyntaf. Yw'r. Felly, oedd Hywel Harris yn gwneud ei waith yn lleol o gwmpas Talgarth, Trefecall, lle oedd o'n byw i ddechrau, mi nath o ehangu, ond ar y cyfan, mi oedd cychwyn y diwygiad Methodistaidd yn ne Cymru, ond wedyn mae rhywun fel Lewis Rees yn ei wahodd o fyny'r gogledd, a Lewis Rees sydd yn mynd â fo i lefydd fel Llanbrynmair, Canolbarth Cymru, ac yna draw i'r Bala am y tro cyntaf yn tua 1740, dwi'n meddwl. Mae'n swnio eitha bod yna rhyw rwydwaith yn does? Network, rhwngthyn nhw yn does? Sydd yn ddiddorol. Dwi'n mynd i ofyn dim mwy am hynna, ytho ti, neu fel arall, fedra ni fynd lawr. Sut fath o berson oedd o? Felly, a sut fath o effaith gafodd o ar Gymru? Wel, achos bod Lewis Rees chydig bach yn llai adnabyddus, does na ddim gymaint o hynny o stwff amdano fo. Mae yna un cofiant byr iawn amdano fo, ond does gynnu ni'n lot o wybodaeth. Ond o be da ni'n wybod, mi oedd o yn ddyn siriol, yn ddyn caredig, ond yn ddifrifol pan oedd hi'n dod i bethau Duw.
ac felly mi oedd gynno fo olwg arbennig ar fod o isio i bobl eraill droi at Grist. Ac felly, mi oedd o'n gweld i weinidogaeth a'i fywyd cyfa fel yr alwad yna, dwi'n meddwl na'r disgrifiad oedd, bod o'n teunu per arogl Crist ymhlith pobl oedd o'n dod ar ei traws nhw, a'i weddi fawr oedd ennill eneidia at Iesu Grist. Ac felly pan oedd pobl yn ei gwmni fo, be oedden nhw ddeud oedd, mi oedd na rhywbeth hyfryd am fod yn ei gwmni fo, ond pan oedd o'n siarad am yr Efengil, o pobl yn cymryd sylw, achos oedd stamp Iesu Grist arno fo. Ac felly, bod pobl i ddechrau yn gwrthwynebu am be oedd o'n sefyll, a bod wedi cael lot o bobl yn ymosod arno fo, oedd pobl yn methu i daflu fo'r neilltu a deud, sgysam byd am y dyn yma. Mae o'n hirt, mae o'n wirion. Oedd na rhywbeth mor ddifrifol, ac o'na gymaint o integrity'n perthyn iddo fo fel person, mi oedd pobl yn ymatab i hynny. Dyna'r disgrifiad o sut fath o berson oedd o. Ac mi oedd o ar dan wedyn i rannu'r Efengil yn ei bregethu, yn ei fugeilio, ac un o'r pethau oedden nhw yn nodi amdano fo oedd pa mor rymus oedd ei weddio fo. Mae yna sôn amdano fo yn ymweld â phobl, dwi'n meddwl yn Llanuwchlyn oedd wedi cael gwahoddiad i fynd i dŷ Cristion yn Llanuwchlyn. Right. Ac oedd y dyn yma yn impressed iawn efo pregethu, ond yn gwybod bod ei gymdogion o i gyd, ddim yn Gristnogion, ac yn gwrthwynebu unrhyw beth tu allan i'r eglwys, oedd nhw ofno. Felly mae'n debyg na yr gwahoddiad oedd, dowch chi'n hi fi noson yma, ac mi fydd na ddyn diarth yn darllen i chi. Nid pregethu, achos tasa fo di deud pregethu, mi fysa i gymdogion i gyd i dweud, no way, da ni'n dod i hwnna. Meirig Dafydd oedd enw'r dyn yma yn Llanuwchlyn. Ac mae Lewis Rees yn dod yn Llambru Mair, oedd o'n weinidog bryd hynny. Mae o'n mynd dros y mynydd o Llambru Mair i Llanuwchlyn, sydd ddim yn daith fer. No. Ac mae o'n cychwyn darllen y Beibl ger bron y gynulleidfa yma o bobl. Faint oedd yna, sa ti'n dweud? Wel, cymdogion felly, dyda bod na ddwsin ella. Okay. Yeah? Ac oedd nhw i gyd yn dod i wrando ar y dyn diarth yma'n darllen, ac i gyd yn dod hefo sanna a gweill a glân achos oedd nhw eisiau gweu. Felly, y disgrifiad ydy bod Lewis Rees di cychwyn darllen y Beibl a mae'n codi ben a cwbl mae weld ydy y bobl yma yn gweu sanna ac yn ignorio yn ei anwybyddu fo'n llwyr. Ac felly ar ôl darllen y benod o'r Beibl, mae o'n cychwyn deud, gair neu ddau sylwada ar be mae di darllen, codi ben, dim sylw o gwbl. Mae o'n gweddio, ac wrth iddo fo gael lygyd i gychwyn gweddio, eto di'r bobl ma ddim hefo fo. Wrth iddo fo gario ymlaen i weddio, mae yna newid yn digwydd ar yr aelwyd. Mae yna dawelwch. Ac ar ddiwedd y weddi, mae o'n agor i lygyd, a mae'r sanna a'r gweill a'r glân i gyd ar lawr, maen nhw wedi stopio. A maen nhw i gyd yn gwrando arno fo, yn eiddgar, ac ar ddiwedd y weddi, maen nhw'n cychwyn gofyn, be da ni angen neud i gael yn hachub? Mae'r ysbryd yn defnyddio integrity a reality i berthnasol hefo'r arglwydd i gael y fath argraff ar y bobl yma nes bod nhw'n gofyn dyda fwy. Mae pregethu'r Efengil a mae yna rei o'r bobl yna yn dod i ffydd. Ac o fanna mae eglwys annibynnol Llanuwchlyn yn cychwyn, mae'n debyg, yn yr 1730 neu 1740. Waw. Felly, oedd yn amlwg, fel ti wedi rhannu, yn cael effaith ar y gymuned bach yna, reit, ar yr aelwyd yna. Beth am i sort of ddylanwad o further afield? Os rhyw ffordd o wybod? Wel, oes. Felly, mae weinidog hefo'r annibynwyr yn Llambru Mair am tua 5 mlynedd ar hugain. Mae o wedyn yn mynd lawr i fod yn weinidog hefo'r annibynwyr yn mynydd bach ger Abertawe am 40 o flynyddoedd, ond mae o'n pregethu allan trwy'r cyfnodau yma i gyd. Yeah. Ac felly mae yna sôn na fo oedd y pregethwr ymneilltuol cynta i fynd i bregethu'r Efengil ar Ynys Môn. Wow. A mae o yn cael ei erlyd pan mae o enghraifft yn mynd i lefydd fel Pwllheli i bregethu. Felly mae o'n un o'r bobl yna ar flaen y gad i fynd ar Efengil i lefydd, lle na'r cwbl sydd yna cynt ydy Eglwys y Plwy, a dim
dim tystiolaeth tu allan i hynny. Felly mae o'n efengylu, ond hefyd mae o'n plannu eglwysi, lle bynnag mae o'n weinidog. Felly, yn Llanbryn Mair, mae o'n cychwyn gwaith newydd yn ardal Llandinam, ac o fod yn weinidog yn Mynydd Bach Abertawe, mae o hefyd yn ystod i weinidogaeth yn plannu eglwys yn Sgeti ac yn Nhreforys. A ti'n clywed yr enwau llefydd yma, a ti'n gwybod mae hein wedyn wedi bod yn eglwysi am ganrif, a mwy wedyn, ti'n gwybod? Felly dydy o ddim just yn rhyw fath o flash in the pan, lle mae o'n mynd a mae o'n pregethu a dos am byd yn digwydd. Mae o yn gwneud i waith fel gwas i Iesu Grist. Mae'r ysbryd yn bendithio i bregethu fo, ac yna mae yna eglwysi yn yr ardaloedd yma mewn rhai achosion am ganrifoedd wedyn. Mae yna dal gapeli yn sgil gwaith Lewis Rees yn bodoli heddiw, sydd yn eitha syrdanol. Ti'n bod, Llanbryn Mair, oce? Ti di dweud Llanbryn Mair, illa 4-5 o weithiau, ti'n bod? Llanbryn Mair, fel, wyt ti'n gwybod, a mae yna nifer yn gwybod, pe mae rhywun yn mynd i fyny o'r de i'r gogledd, neu o'r gogledd i'r de, da ni'n mynd trwy, fel arfer, ar yr A470, da ni'n mynd drwy Llanbryn Mair, oce? Ond dwi erioed wedi meddwl, ti'n gwybod, just pentra bach i fi o Llanbryn Mair, right? Weithiau, stopio, mae yna doilet yna. Ond fel arall, ti'n gwybod, sa'n rheswm i stopio yna. Ond bob tro fyddai'n mynd i fyny rwan, de, a dod lawr drwy Llanbryn Mair, byddai'n gweld Llanbryn Mair rwan mewn ffordd gwbl wahanol ar ôl clywed yr hanes gen ti rwan. Felly, amazing. Reit, gwranda, beth am i chdi rannu efo ni? Right? Be fedra ni ddysgu fel unigolion o fywyd Lewis Rees? Pa wersi fedra ni ddod? A fel bod ni'n neud o'n berthnasol i ni yn hynna? Ie. Lot o'r gwersi yma yn syml dydy. Dyfal barhau. Felly oedd Lewis Rees yn byw mewn cyfnod lle oedd hi ddim yn hawdd i wneud be oedd o'n wneud. Oedd pobl ar y cyfan ddim yn ei gamol o ac yn agor drws ac yn deud gret. Da ni eisiau clywed mwy, mae gen ti rhywbeth difyr i ddeud. Oedd o yn cario ymlaen i gyhoeddi'r efengyl gweitha gwrthwynebiad eitha bygythiol. O'na sôn amdano fo, ni'n meddwl am Llanbryn Mair a bod o'n mynd drosodd i Llanuwchlyn enghraifft. Oedd o'n mynd trwy Dinas Mawddwy a Llan y Mawddwy, ac oedd pobl yn ei erbyn o gymaint, nes oedd o'n gorfod cael rhyw fath o bodyguard hefo fo. Oedd wir? Waw! Ac oedd y dyn yma, oedd ddim yn Gristion, ond oedd yn frawd i'r dyn yn Llanuwchlyn, oedd i gofyn iddo fo ddod, yr episod yna hefo'r Sanna. Brawd hwnnw, oedd ddim yn Gristion, ond oedd yn ddyn mawr cry. Pan oedd Lewis Rees yn mynd dros y mynydd i bregethu, oedd y brawd Meirig Dafydd, Morgan Dafydd, dwi'n meddwl oedd i enw fo, yn cerdded hefo pastwn, ac yn deud, peidiwch a twtsiad y dyn yma. Meddylia, doedd o ddim yn Gristion, ond oedd gynno fo gymaint o barch at Lewis Rees, oedd o'n ei warchod o. Rhyfeddol, de. Felly o'na integrity, o'na ddyfal barhad, ac oedd na hefyd gwybod be oedd yn bwysig. Felly mi oedd yr efengyl mor werthfawr iddo fo, oedd o yn deud dyma di'r peth pwysica yn y mywyd i. Mae yna sôn. Amen. Mae yna sôn amdano fo yn mynd at mynd at dad i gariad yn deud dwi eisiau prodi dy ferch di. Ac oedd hwn yn ddyn bonheddig yn Sir Frycheiniog neu Sir Faesyfed, dwi'n meddwl. Ac mae o'n mynd at i ddarpar dad yng Nghyfraith yn deud, please gai briodi dy ferch di. A mae'r tad yma yn deud, wel, be sgyn ti? Be sgyn ti i gynnal fy merch i? Yeah. A be mae'n neud ydy, mae o'n tynnu feibil allan ac yn deud, hwn ydy'r trysor mwyaf sgyn ni. Come on. A mae dad yng Nghyfraith o'n deud, fair enough, gei di brodi merch i. Ond mae hwnna jyst yn rhoi tamad bach i chdi i gymeriad o. Dyna be oedd yn bwysig iddo fo. Dyna pam oedd o yn fodlon teithio ledled Cymru. Dyna pam oedd o fodlon gweithio hefo pobl oedd o ella ddim yn cytuno hefo nhw, achos rhannu'r efengyl, gweld pobl yn dod at Grist, a bod croes Iesu Grist yn cael ei chyhoeddi. Dyna oedd i angerdd mawr o yn ei fywyd. A dwi'n meddwl mae hwnna yn ysbrydoliaeth unrhyw un ohono ni'n dydy. Lovely. Dwi wrth y modd yn gwrando nes i Rhodri. Wir rwan, cos mae hwnna di symud fi rwan, just bod, y gair, yr arglwydd, yr efengyl reit yng nghanol i fywyd o, ac yna oedd i fywyd o. Mae hwnna'n hyfryd. Rhywbeth arall, fedra ni ddysgu. Ti'r i gwledd i ni yma, ond os o beth arall?
Dwi'n meddwl mae yna gwestiwn yma o sut ydyn ni'n teimlo os oes yna rhywun o'n cwmpas ni, da ni'n teimlo maen nhw yn lot gwell na ni am wneud pethau, neu yn cael bendith enfawr. Felly o'n i'n sôn wrtho ti am y cysylltiad rhwng Lewis Rees a Hywel Harris. Hywel Harris gafodd lot o'r sylw, ac mi oedd Hywel Harris yn aml yn gallu ffrio hefo pobl, ac yn benboeth iawn, ond mi oedd Lewis Rees yn gallu gweithio hefo Hywel Harris a'i gefnogi fo, nad oedd o'n cytuno fo pob peth, ond mi oedd o'n cario ymlaen a'i alwad wrth i ochr oto. Waw, oce. A dwi'n meddwl i ni, yng nghyfnod lle mae gymaint o bethau ar-lein a mae yna sylw mawr yn gallu roed i bethau, dwi'n meddwl yr anogaeth i ni ydy be mae Duw yn galw ni iddo fo. Gnad y waith fel gwas i Iesu Grist, sylweddola be mae'r arglwydd i roi dod o flaen di, a gna hynny yn ffyddlon i air Duw, yn hytrach na meddwl be mae rhywun arall yn neud. Sut allai gystadlu hefo eglwys arall er enghraifft. A mae hwnna'n gallu bod yn dentasiwn i bawb yna ni, dwi'n meddwl. Gwych, gwych. Ydy hwnna'n wers, ydy mae o'n wers i ni fel unigolion, i ni just, bod yn aware o hynna. Beth, ydy hwnna'n wers i'r corff yng Nghrist, a so beth arall fydra ni ddysgu, fel corff yng Nghymru hefyd? Dwi'n meddwl, un o'r pethau oedd wedi'n haro fi am Lewis Rees, yn enwedig yn ei berthynas efo Hywel Harris, oedd bod o ddim yn cytuno efo Hywel Harris a bethau eitha mawr o ran athrawiaeth. Mae yna ffrio yna. Ond eto, oedd o ddim yn pwdu ac yn deud, dwi'n misio dim byd i wneud efo'r dyn yma. A dwi'n meddwl, mae hwnna'n wers bwysig i ni allu cydweithio efo Cristnogion ella, lle nad ydyn ni'n mynd i gytuno efo nhw ar bob peth, ond bod ni yn dymuno i waith Duw gael ei wneud, heb smalio bod ni gyd yn credu yn union y fath trwy'r amser. A hefyd, heb smalio. Dwi'n gyfarwydd efo'r gair smalio yna. Gair gogledd i hwnna ta? Mi fysa fy ngwraig i siŵr o fod yn deud cocsio. Ella bod hwnna fwy o air dyffryn clwyd. Ond bo chdi yn deud, bo chdi yn... Don't pretend, ynddo? Don't pretend, Just rhaid ofn, cos dwi'n cyfarwydd efo fo, ond o'n i'n siŵr os na sort of Cynarfon oedd o, a dylanwad Cynarfon yna ti, bo chdi mor agos sydd yn fendith i ti. Ond smalia ddim cocsio. Sori, go on, dy draws di. A dwi'n meddwl, rhywbeth arall pwysig iawn i ni fel eglwys dyddiau yma, ydy bod ni yn rhoi sylw i gymeriad diwiol yn hytrach na bod ni yn colli'n penna hefo donia. Achos mae yna duedd, does? Os ydy rhywun a dawn arbennig, mae yna duedd i ni ddeud dyma'r bobl sydd yn mynd i arwain, ond mae'r Beibl yn rhoi y pwyslais ar gymeriad diwiol ac ar natur perthynas y person yna hefo'r arglwydd. Come on. A mae hwnna yn sicr i weld trwy fywyd Lewis Rees. Ac mae gynno fo ddyfyniad lle oedd o'n deud, does na ddim peryg i ni feddwl yn rhy uchel am Iesu Grist na cymddiriad gormod ynddo fo. A mae hynny'n wir i ni fel eglwys yn dydi. Be bynnag ydym ni'n cael yn nabod amdano fo, mi eisiau ni beidio bod yn swyl o ddeud Iesu Grist ydy yr un da ni'n ymddiried yno fo, yr un da ni'n edrach ato fo, a dos na ddim posib siarad gormod am Grist na cymddiriad gormod yno fo. A dyna fuodd gweinidogaeth Lewis Rees trwy'r blynyddoedd yma. A mi nath yr arglwydd fendithio, mi ddoth na bobl i Ffydd, mi nath na eglwysi dyfu, ac mi oedd y gwaith yna'n waith nath aros. A dyna be mae dameg yr heiwr yn ddeud, de. Yn y tir ffrwythlon, mae na ffrwyth, a mae'r ffrwyth yna yn aros, dydy o ddim yn mynd ac yn dod yn sydyn. Os ydy Duw tu ôl iddo fo, mae o yn gwreiddio ac yn tyfu. Ac mae hwnna'n gysur i ni, yn enwedig os ydym ni mewn sefyllfa ella llai, a da ni yn gofyn i ni'n hynna'n beth sy'n digwydd heddiw, da ni ymddiried yng ngwaith Duw ac yn ei gynllun tragwyddol o'n diwedd. Dwi'n ofalus efo'n eiria, dwi'n ofalus efo'n eiria. Dwi wedi cael gymaint o fendith, Rhodri, yn clywed chdi, yn siarad efo chdi, yn clywed chdi'n rhannu am Lewis Rees. Wir o'n. Mae wedi cyffwrdd yng nghalon ni. Ti'n bod, yr cymeriad mae'r person ma,
o hanes, a clywed amdano fo a wneud o'n berthnasol i rwan. Yna di pwrpas y fideos yma. Ddim gwers hanes, ond wrth gwrs mae hanes yn rhan yno fo. Ond jyst i ni gael gwerthfarogi a be fedra ni ddysgu rwan am be mae Duw wedi bod yn neud drwy'r cymeriadau yma, ti'n gwybod? Felly, dwi wedi cael bendith, wir on. Ac os na ond y fi sydd wedi cael bendith, right? Wir on. Mae wedi bod werthol, dwi ddiolchgar i ti. Felly, diolch i ti, Rhodri. Os a rhywbeth arall, ti'n bod, dwi ddim wedi rhaid y cyfle i chdi fedru rhannu neu sa'n byd arall? Yr unig beth fyswn i yn ddeud ydi annog pobl i ddarllen cymeriadau mawr a cymeriadau ella bach mwy obsgiwr. Yeah. Mae Duw yn defnyddio yr holl gorff i wneud i waith. Ac felly mae gennym ni ran yno fo, ond mae o yn ysbrydoliaeth i ddysgu am bobl newydd a cael yn ysbrydoli gan bobl sydd wedi mynd o'n blaen ni. Maen nhw wedi gwneud gwaith, oedden nhw'n cael ei galw iddo fo, da ni'n cael yn galw i gyfnod gwahanol, ond yr un corff, yr un fraint da ni'n gael o ddilyn Crist. Dwi wedi bod wrth y modd clywed am yr cymeriad yma. Felly, diolch i ti, Rhodri. Okay? Diolch i ti. A bendith i chdi. Diolch o'r iawn. Tara.